Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê, biă mă ñu hmâo dua hrơi, klâo hrơi laih, kâo hmâo đĭ ôh met wa ah, kâo khăp pap abih bang ană tring ƀuôn sang Dega pap. Kơmơi yua dah kâo pô lĕ dŏ anih anai lĕ, hmâo lu kơ tơlơi đa angin ngot, đa ruă tuăm met wa ah. Anŭn mông anai kâo gir mơđĭ hăng mơđung, kiăng djăp djơ̆ hrơi mông kơ arăng, tơpul mă bruă dŏ čang kơ bruă tơlơi mơthưr kơ hrơi mông anai. Yua anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ kơ tơlơi video mơ̆ng rơngiao, kơ tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lê. Tui tơ ih ƀuh, ră anai lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ tơ ñu ƀu dưi krơ̆ng ôh kơ bruă Trung Quốc hăng tơ ñu. Anŭn chính quyền Hà Nội anai lĕ, yua hơget ñu khĭn kơdơ̆ng lĕ, yua dah kơ ñu hmâo sĭ laih đảo Hoàng Sa Trường Sa. Anŭn dua djuai ania lĕ ñu yua Đảng Cộng sản với Đảng Cộng hòa anai lĕ, jing Đảng Cộng hòa tŭ lên tiếng tui kâo mă lŏn ala Hoàng Sa Trường Sa, tơnao ia dih. Pơ Cộng sản lĕ ñu dưi mă, Cộng sản ñu dưi mă ôh, yua dah Cộng sản ñu dưi mă gơ̆t ñu hmâo sĭ kơ Trung Quốc laih. Yua anŭn hlâo kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê, kơmơi bơni tar ƀar lŏn ala, ƀing ih tui čang, lĕ ƀing ih tui duah, tui tơña, lĕ săp Jrai New Free. Hmâo klâo hrơi pơdơi ƀu hmâo pơđung đĭ ôh, wơ̆t kah Facebook, ƀôdah YouTube, mơsĕ mơ̆n. Facebook kâo pơđung lĕ, ƀơi kâo nao tơbiă pơ rơngiao, pơđung pơdlĕ pơ rơngiao đôč, laih mŭt pơ lăm kâo hmâo met wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, kơmơi mơđung tlam anai lĕ jing lơ, anai lĕ jing lơ 24. Mơtă mơtăn mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi rŭng truh ƀing kơ Yuan, laih dơ̆ng ki kơdih anai. Cộng hòa, Cộng sản hlơi thâo khăp ƀuôn sang. Anŭn ta yơh tui kơsem lăng. Pô ƀai dưi mă kơ lĕ Hoàng Sa Trường Sa pô anŭn yơh thâo khăp ƀuôn sang. Pơ Cộng sản lĕ ñu hmâo dưi mă mơ̆, ñu ƀu dưi mă yua hơget lĕ ñu hmâo sĭ laih. Yua anŭn mơi hmâo sa video ayŏng adơi met wa, mơi rup ƀơi tlôn anai, brơi sem lăng ƀuh klă kơ tơlơi anai. Mơi brơi ih ƀuh met wa. Hoàng Sa Trường Sa anai. 50 năm quần đảo Hoàng Sa Trường Sa anai. Mỹ djru tơ ñu met wa. Và yêu cầu Trung Quốc chấm dứt chiếm đóng trái phép. Thông tin này khiến dư luận Việt Nam bất ngờ và phấn khởi, nhưng đồng thời cũng dấy lên nhiều nghi vấn. Tại sao Mỹ lại bất ngờ tốt bụng đứng về phía Việt Nam? Liệu đây là hành động xuất phát từ thiện chí thật sự, hay chỉ là một bước đi trong chiến lược kiềm chế Trung Quốc và lôi kéo Việt Nam vào quỹ đạo của họ? Khi nhìn lại lịch sử, chính Mỹ từng im lặng để Trung Quốc chiếm Hoàng Sa năm 1974. Vậy điều gì khiến họ thay đổi lập trường sau nửa thế kỷ? Video này sẽ giúp bạn hiểu rõ toàn bộ câu chuyện phía sau bản tuyên bố gây chú ý ấy, nơi những toan tính chính trị tinh vi được che giấu khéo léo dưới danh nghĩa bảo vệ công lý và hòa bình. Lưỡng viện tiểu bang Hawaii, cơ quan lập pháp của một bang thuộc Hoa Kỳ, mới đây đã khiến dư luận Việt Nam và quốc tế chú ý khi công bố bản chứng nhận đánh dấu 50 năm quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam bị Trung Quốc xâm lược. Bản tuyên bố được ký bởi Chủ tịch Hạ viện Scott Saiki, Chủ tịch Thượng viện Ronald Pucci cùng 30 đại biểu và nhiều thượng nghị sĩ khác. Trong nội dung, họ khẳng định Việt Nam đã tuyên bố chủ quyền với Hoàng Sa từ thế kỷ 19, đồng thời lên án mạnh mẽ hành động dùng vũ lực chiếm đóng quần đảo này của Trung Quốc vào ngày 19 tháng 1 năm 1974 là hành vi vi phạm nghiêm trọng hiến chương Liên Hợp Quốc. Năm 74 leh anai, ñu xâm phạm. Trung Quốc chấm dứt mọi hoạt động quân sự phi pháp, đồng thời tôn trọng luật pháp quốc tế và giải quyết tranh chấp bằng con đường hòa bình. Đáng chú ý, bản chứng nhận còn dành lời tri ân sâu sắc cho những chiến sĩ Việt Nam đã anh dũng hy sinh trong trận hải chiến Hoàng Sa, coi họ là biểu tượng cho tinh thần bảo vệ chủ quyền dân tộc. Ngay sau khi được ban hành, bản công bố này đã nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, trở thành tâm điểm chú ý của người Việt khắp nơi. Nhiều người bày tỏ niềm tự hào và xúc động, cho rằng đây là thắng lợi lớn về mặt tinh thần và ngoại giao, là minh chứng cho sự kiên trì của cộng đồng người Việt tại Mỹ trong việc khẳng định sự thật lịch sử. Tuy nhiên, Ok. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi video hăng tơlơi rơwe anai lĕ ta ƀuh klă met wa, kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Mi ñu djru, ƀu djơ̆ ñu djru yua cộng sản ôh, ñu djru lĕ yua mơnuih người Việt, Việt kiều, dŏ anih čar Mi. Laih dơ̆ng mơnuih Việt kiều đưm anai lĕ ñu hmâo ngă han, ling han Mi laih. Laih dơ̆ng Đảng Cộng hòa ƀu hmâo sĭ đảo Hoàng Sa Trường Sa ôh. Yua hơget ñu hmâo sĭ lĕ? Ñu hmâo tơlơi dưi, hăng tơlơi ñu đuaĭ čar rơngiao, laih dơ̆ng mă bruă yua cộng sản anai yua tơlơi mơneč đôč. Yua anŭn yơh, hlơi iâu Mi nao blah. Jing tơlơi anai lĕ jing mă mơ̆ng Phạm Văn Đồng. Ƀing ñu iâu. Samơ̆ truh ƀing ñu iâu anai hiư̆m pă, Mi truh pơ adih hiư̆m pă, ñu lăt măt lăp yơh. Jing mơnuih hlâo adih lĕ ƀu mơ̆, Sài Gòn Yuan Bắc Yuan Nam ñu dŏ pha ria. Yua hơget lĕ ră anai lĕ, Ñu kah lu pôl. Phrâo anai đôč thâo kơ lĕ Bắc Nam. Anai yơh. Thŭn mơ̆ng thŭn 75 anai lĕ hiư̆m pă ñu pơkah mă. Tơl thŭn 75 giải phóng ñu, tui djă kơjăp laih ñu plư Mi, Mi lĕ luh ñu lĕ hiư̆m pă. Anŭn yơh. Mi rút quân. Mă Mi rút quân, ñu Mi rút quân thua, Mi rút quân lĕ jing soh tơlơi phiăn. Ñu iâu xâm lược. Anŭn Mi rút quân. Tơlơi blah lĕ Mi mơ̆ thua tơ ñu. Yua anŭn ƀing Cộng hòa lĕ ñu ƀu djăp tăk či ôh kơ tơlơi ƀing ling kahan nao Mi anŭn lĕ, nao blah ƀơi anih Việt Nam. Ta ƀuh lĕ Cộng hòa hăng Cộng sản lĕ ñu dua ayŏng adơi đôč. Samơ̆ Cộng sản hiư̆m pă, Cộng sản ñu lợi dụng mưu kế, tăm ñu mơ̆ng Bắc truh pơ Nam ñu či kiăng ñu iâu bá chủ lŏn ala Việt Nam. Samơ̆ anŭn dua djuai ania lĕ ñu ƀu pơnŭm ôh. Ƀuh. Phạm Văn Đồng iâu. Phạm Văn Đồng iâu anai hiư̆m pă. Ƀing mơnuih Bắc kơnơ̆ng thâo. Ih ƀuh mơnuih Bắc kơ anai, tơnap tap mă, mơnuih Nam ƀu thâo pơƀong. Sài Gòn anŭn, ih ƀuh mơ̆ng miền Bắc tih anŭn, tơnap tap tăm yơh, sĕ wă. Ƀong kăt mơ̆ng lăm mơ̆. Pơ mơnuih Nam, ih ƀuh mơ̆, ñu iâu dân Nam, drŏng mă. Kơ tơlơi pơƀong, tơlơi deh dâo, tơlơi dŏ hyu mă mai tăm. Yua tơ anŭn yơh ñu ƀuh hơdră anai hiư̆m pă ƀuh. Ƀuh hơdră anai lĕ hiư̆m pă. Ñu pơkơtŭng hăng tơlơi blah. Tơlơi Mi lĕ ñu mơ̆ hmâo nao djru kơ Việt Nam ñu nao pơhrăm mơnuih Việt Nam đôč, samơ̆ anŭn mơnuih Việt Nam ñu Cộng hòa anai lĕ jing mŭt tơma. Laih tơlơi pơƀong mă iâu anai đôč. Samơ̆ truh Cộng sản mŭt anai, tơdah ih lăng. Cộng sản mŭt anai ƀuh tăm yơh. Ñu liên kết hăng Trung Quốc, ƀôdah ñu xâm nhập blah. Ñu dua djuai ania hmâo tơlơi pơkơtưn. Mơ̆ng anai ñu blah hmâo tơlơi ling kahan yơh. Mă ñu hmâo ling kahan hiư̆m pă. Pă dih. Pă čar tơngiao dih. Ủng hộ. Pơtrŭt bruă akŏ phŭn akŏ ñu Cộng sản. Cộng sản phŭn akŏ ñu lĕ mơ̆ng čar Prăng. Laih dơ̆ng mơ̆ng Liên Xô, Nga, ñu. Anŭn ñu mčŭt tăm ană plơi pla ñu pơkơdơ̆ng đĭ ƀu dưi ngă hăng ling ñu lĕ. Anŭn lĕ, yăt kơ Prăng, yăt kơ Mi ôh ñu lĕ. Kiăng cai trị tơ ñu pô. Samơ̆ Mi dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam lĕ ƀu djơ̆ ngă ñu sua lŏn ôh, Mi dŏ tăm mơnuih lŏn čar Việt Nam lĕ kiăng xây dựng. Prăp met tơlơi sĕ huă ñu ƀơ̆ng krăn lian deh dâo đôč. Samơ̆ ñu yua hăng tơlơi anai ñu ih thâo kiă kriê ñu lĕ Mi ƀu hiam Prăng ƀu klă ôh. Anŭn ñu hmâo dua kơtĭk djuai ania anai. Bắc Nam. Anŭn arăng ƀuh mơ̆ng thế giới, arăng ƀuh mơ̆ng tơlơi phiăn anai lĕ hiư̆m pă, arăng ƀuh tơlơi blah ngă anai lĕ hiư̆m pă. Brơi arăng kêu gọi cộng đồng thế giới quốc tế laih dơ̆ng dựa mơ̆ng luật tuyên ngôn. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng nước anai ƀu dưi chống nước kăn, ƀu dưi lŏn čar anai ƀu dưi xâm lược čar dih ôh. Yua anŭn kơ Mi kơ lĕ, Mi kơ lĕ anai ñu tơlơi hŏk năm ñu lĕ Mi thua tơ ñu. Ƀu yơh. Hlơi ngă tơhan Mi hiư̆m pă hơnai. Mơ̆ng hlâo thŭn 75 đuaĭ pih pơ čar Mi dih. Ñu đuaĭ truh čar Mi tơdah anai hiư̆m pă. Tơ ñu tơ hmâo tơlơi dưi hăng tơlơi kiă kriê lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng tơ kơ wai rơkiao hĭ dơ̆ng. Tơ ƀuh. Mi đuaĭ glĕ pơ dih, hiư̆m pă Việt Nam, ñu kiăng pơkơdơ̆ng blah tui hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu yơh, Mi či prăp met glĕ anai ñu kiăng hră lŏn anai, ñu thuê Trung Quốc, mă rơdêh Trung Quốc anai, ling kahan Trung Quốc anai, boh phao Trung Quốc, sum ao Trung Quốc anai. Anŭn yơh. Ƀu hmâo anŭn prăk thuê thuê ôh jing, thuê čăp ôh jing, hiư̆m pă, ñu thuê, ñu sĭ đảo Hoàng Sa Trường Sa kơ Trung Quốc, hmâo bản đồ, Phạm Văn Đồng ký. Ƀu yơh. Yua anŭn anai hơnai lĕ, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ƀu dưi tơkhu ôh lŏn ala anai. Anŭn anai sinh viên đại học Việt Nam hơnai hiư̆m pă. Hlâo dih, tui krư̆ hrŏm mơ̆ng kâo. Lu. Krư̆ pơ Nam Hà, lĕ krư̆ pơ Thái Nguyên, krư̆ pơ Phú Sơn ƀun. Lu krư̆. Ñu iâu Đảng Dân Chủ, Đảng Dân Chủ kơ đảng ñu iâu khối 4806. Đảng Dân Chủ anŭn. Krư̆ yua kơ krư̆ ñu, krư̆ yua ñu, ñu lĕ pơkơdơ̆ng kơ Trung Quốc. Yua sĭ đảo Hoàng Sa Trường Sa. Trung Quốc xâm nhập. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi hmâo tơlơi rŭng, ñu mă krư̆ tơm ƀing pơkơdơ̆ng, tơ ur krao yua pơkơdơ̆ng, yua Trung Quốc ñu mă Hoàng Sa Trường Sa anŭn. Anŭn hơnai ñu rơkâo hơnai ih ƀuh mơ̆ tơm đảng thơ lên tiếng, ƀôdah bruă Hoàng Sa Trường Sa yua Trung Quốc xâm lược hmâo, ană ƀôn sang đôč lên tiếng. Thông tin báo chí đôč lên tiếng. Đối với đảng hơnai ñu ƀu lên tiếng ôh, yua kơ đảng ñu hăng Trung Quốc ñu sa đôč. Yua anŭn ră. Anŭn mơ̆ mơta hăm tam tam brơi ih sem lăng tơlơi dleh dơ̆ng ră ruai kơ anai. Bên cạnh niềm vui ấy, không ít người bắt đầu đặt ra câu hỏi, tại sao lại là Hawaii? Tại sao Mỹ lại đột ngột đứng về phía Việt Nam trong một vấn đề vốn nhạy cảm và đầy toan tính như thế này? Tại sao? Yua hơget Mi dŏ gah Việt Nam, ƀu Mi dŏ gah Việt Nam Cộng sản ôh, Mi lĕ djru Việt Nam Cộng Hòa. Năm 1974, khi Trung Quốc mở cuộc tấn công chiếm quần đảo Hoàng Sa từ tay Việt Nam Cộng Hòa, Hoa Kỳ, khi đó đang là đồng minh thân cận của chính quyền Sài Gòn, lại chọn cách im lặng. Không những không can thiệp, Mỹ còn ra lệnh cho hạm đội 7 án binh bất động, mặc cho Trung Quốc tự do hành. Anŭn yơh tơlơi tŭm klum mơ̆ng tlah, tlah anai ƀuh klă laih abih bang mơ̆n wa. Tơlơi anai mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi yơh lĕ. Yua hơget Mi ñu djru kơ Việt Nam. Mi djru Việt Nam, ƀu djơ̆ djru Việt Nam Cộng sản.